Amen. Lalu lebuh kitai datai pagi tu awakka kitai datai nyediaka ati kitai deka nguji ngemesaika nama Allah Taala. Amen. So sekali da kitai ngelaluka semua bala uji perening kiba kanan kitai ngelaluka pangan diri ya dalam Tuhan lalu uh, uh, lalu pia mega kitai lagi bala ti ngagai ngagai Lugo Dulos ngagai Dulos bala nembiak bala nembiak ti ngagai Dulos betemu ditu jam dua ok sebedau jam dua lagi ok so madah ngagai bala bala ti ngagai uhh kapal lagi iya nya jam dua ok so begulai enggau kitai ditu together with us is uhh my spiritual son uhh pastor uhh Sergey Kumar, okay. Pastor Kumar, okay, from India. Uh, from India. Alright, thank you. Lalu begulai ngaram semua kita berdiri. Kita dekat ngelalu kehadirat Tuhan ba tengah-tengah kita. Ya. Amen. Mayuh bala kita sida house group sida pasal uh, Elder Jimai uh, sida ya bisi camp sida ya. Pagi tu lalu begulai enggau bala ari BDC. Ya. Amen. Come let us prepare our heart. Kita nyediaka ati kita. Kita deka ngelaluka kuasa Tuhan pagi tu. We want to invite the presence of God. And indeed, That is our desire. Nya mah utai ke dikingin kitai. Nya mah utai ke dikedekaka kitai. Hadirat Tuhan. Pengasih Tuhan. Tegu Tuhan. Pagi tu. Jesus aku nyerah ke gempuru pagi tu ngagai jari nuan. Roh Kudus kami ngelalu kehadirat nuan. Roh Kudus kami ngelalu kehadirat nuan. Nuan ngemenuh ke tiap ati ti ditu Tuhan. Nuan ngemenuh ke tiap ruang bilik ditu Tuhan Jesus. Tiap iku bala kami bela ngasai. Bela ngasai. Ke pemanah Nuan, hadirat Nuan. Roh Kudus terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami meri puji. Kami meri basa semina ngagai Nuan. Jesus mulia ke nama Nuan pagi tu Tuhan. Ketinggi ke nama Nuan pagi tu Tuhan Jesus. Nuan Tuhan ti kudus. Kudus, kudus, kudus menama Nuan. Lalu kekudusan Tuhan ngemenuh ke endur tu. Kekudusan Tuhan ngemenuh ke tiap bala ati ke ditu Tuhan. Oh hallelujah the spirit living God just fall fall and flow. Terima kasih Jesus. Datai diatu Tuhan. Iri penuh ke pengidup kami. Baka ai baka ai ai bah ngemenuh ke endur tu Tuhan. Dalam nama Jesus. Amen Lord, amen. Penyembahan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Dan kemuliaanmu Imam besar maha agung Kaulah pemilik hidupku. Kristus Tuhan. Haleluya Jesus terima kasih. Sujud di depan tahtamu Taklukkan seluruh hidupku Dalam tanganmu penebus Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Engkau Tuhan ku tinggikan, yang bangkit dan menang, Yesus Kristus Tuhan. Raja mulia dan luhur berkorban bagiku. Selamatkan jiwaku. Ku pandang kemuliaanmu ya Tuhan. Ku pandang kemuliaanmu Imam besar maha agung. Yes Lord. Kaulah pemilik hidupku Yesus Kristus Tuhan. Kami sujud di depan tahtamu. Haleluya. Taklukkan seluruh hidupku dalam tanganmu penebus Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Engkau Tuhan ku tinggikan, yang bangkit dan menang, Yesus Kristus Tuhan. Raja mulia dan luhur berkorban bagiku. Maka jiwaku memuja, menyembah Sang Raja Yesus Kristus Tuhan. Engkau sempurna kuasamu, agunglah karyamu. Engkau Tuhan ku tinggikan, yang Tuhan. Dalam tanganmu penebus Yesus Kristus Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Engkau Tuhan ku tinggikan, yang bangkit dan menang, Yesus Kristus Tuhan. Raja mulia dan luhur, berkorban bagiku. Maka jiwaku memuja, menyembah Sang Raja, Yesus Kristus Tuhan. Kekal sempurna kuasamu, agunglah karyamu. Yesus Kristus Tuhan. La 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 la. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Kami agungkan tinggi namamu ya Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Haleluya. Yesus Kristus. Oh, Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Kami ninggi ke nama Nuan Tuhan. Siku aja. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Ninggikan Nuan Tuhan lebih ari langit pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya tinggikan Nuan Tuhan lebih ari langit. Semina Nuan Tuhan. Semina Nuan Tuhan. Tuhan ti disembah kami. Nuan Tuhan ti pemadu tinggi. Pemadu badas, pemadu manah. Terima kasih. Itulah kerinduanku. Menyenangkanmu. Itulah kerinduanku. Haleluya Bapa, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Biarlah kami menyelidiki hati kami masing-masing ya Tuhan. Seberapa jauh dan seberapa tinggi kasih kami kepadamu ya Tuhan. Haleluya Jesus. Biarlah kami terus ya Tuhan dekat dan diam di dalam hadiratmu yang kudus. Haleluya Jesus, terima kasih. Kerinduan kami ya Tuhan hanya ingin menyenangkan hatimu. Senangkan hatimu Tuhan. Senangkan hatimu Tuhan. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Ngerindu ke ati Nuan siku aja. Awakka seluruh kehidupan kami tu menyenangkan hati Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Laka pagi tu Tuhan. Semua utai ke digaga kami. Semua utai ke dikereja kami. Lalu penyembahan kami pagi tu inya penyembahan ti menyenangkan hati Tuhan. Oh ti ngelantangka hati Tuhan. Lalu Tuhan berkenan terhadap penyembahan kami. Ya haleluya Jesus. Haleluya. Terima kasih Apai. Lalu pia mega Tuhan. Haleluya. Lebuh pagi tu kami datai ngenjuk pemeri kami. Ngenjuk persembahan kami. Enggau semua utai ke dikemisi kami. Lak ke pemeri nya, persembahan nya, persembahan ti menyenangkan ati Tuhan. Ti dibabau rengut, ti ngerinduka ati Tuhan siku aja. Haleluya Jesus. Jesus, terima kasih. Haleluya. Kita belagu untuk menyenangkan. Kalau kita deka ngejuk piring pemeri kita ke Tuhan. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hidupku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, menyenangkanmu. Terima kasih Tuhan. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Kasih Jesus. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hidupku, semua ku berikan padamu. Kuduslah hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, ngagai jari Nuan. Kami mega nyerahka pemeri ti dibai kami ngagai rumah sembiang Nuan, ngagai jari Nuan siku aja. Tuhan, lakka piring tu nyadi piring ti dibai kami ti bebau rengut lalu ngenyenangka ati Nuan, ngerinduka ati Nuan lalu Nuan gaga ngagai semua utai ke dibai kami pagi tu. Nang amat Tuhan, pagi tu iya nya pagi ti diberekatka Nuan. Nya alai kami ngetu gawa Lalu kami datai ngagai rumah Nuan lalu memuji kebaikan Nuan, muji pemesai nama Nuan, muji pemanas nama Nuan, lalu beterima kasih ngagai semua berekat ti udah diberi Nuan ngagai pengidup kami. Tuhan, terima kasih. Terima kasih ke pemanas Nuan. Lalu pengidup kami tu mega enda badu meda pemanas Nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Semua nyebut. Amen. Cuba jadi kebesar ke Tuhan. Ya, terima kasih. Silakan duduk. Let's be seated. Ya. Lalu ngau kita ngangau ke semua bala anak kita dulu. Agai Children Church. Okay. So. bala anak, bala pengajar. Come, come. Kita, kita. Ha, nampak. Okey. Silakan urun dari Children Church. Oh, kita ke mua ke damping kita ke jauh mai. Okey, come here. Okey, haram kita bersampi ke sida ya. Apai kami di serga, terima kasih berkat bala anak kami lebuh sida ya datai agai Children Church. Pagi tu kami meda sida ya semampai ransing gaga ati lalu isi pengidup sida ya enggau jaku nuan. Isi pengidup sida iya enggau Roh Nuan, Tuhan. Lebuh sida ngaku lalu pechaya, Roh Kudus nya, Tuhan, dimeterai dalam pengidup sida lalu enda kala ngelengkaka pengidup sida iya. Nya alai sida iya deka betumbuh, sida iya deka bebuah, lalu sida iya deka mansang dalam pengidup sida iya betuaika Tuhan Jesus. Berekat bala pengajar pagi tu, lalu urapi sida iya enggau urapan ti datai ari Tuhan ti luar biasa. Lalu pia mega, Tuhan, terima kasih ke pemanas Nuan. Kami nyerahka pagi tu ngagai nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. Amen. Okey, okey, okey. Ya. Lalu enggau awak tu nyerahka ngagai senior pastor kita. Kita mesti temuai pagi tu lalak ke nanti dia sikit. Ya, tempat jari lagi Tuhan. Haleluya. Amen. Terima kasih ngagai uh, uh, Pastor Philip. Okay, uh, Lalu pagi tu kitai bisi uh, menyadi kitai ari ari India, ya, uh, Southern India. Ya lalu uh, ke South West India. Menua terkumbai Odisha, Odisha. Okey, Odisha. Lalu uh, ingat lebuh maya kitai bisi ulang tahun kemari kitai bisi ngumpul pemeri ke uh, pengawa pelayanan Yadin iya nya lebuh iya nya pelayanan Yadin iya nya ungkup anak yatim piatu. Okay, lalu uh, mantu bala din. Lalu uh, this morning we have a dear brother and also spiritual son, yeah, Pastor Odisha. So he's ministering with the orphanage and uh, in southern southwest India, a place called Odisha. And maybe you want to say a few words. And without further ado, Pastor Kumar, and invite you to come forward uh, to say something here. Yes, I will. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. It's a great joy and privilege for me to come here and be with you all and worship our King of Kings. Lalu gaga ati ulih datai enggau kita ditu begulai enggau kita ditu lalu nyembah Tuhan Raja ari atas segala raja. My name is Jugal Baliar Singh but my nickname is Kumar. Uh, ke terubah nya nak kena menyebut nya perih nak. Okey, nama iya iya nya Kumar. I give glory and uh, I praise God for this opportunity to come all the way from Odisha to Kuching. Aku terima kasih ke peluang tu uh, tu dah diberi oleh Tuhan. Aku ngenatai kerempu hari uh, menua Odisha uh, ke Kuching kita. I'm so thankful to my spiritual papa, Lalu a aku- pastor of this senior church, Lalu aku terima kasih ke apai rohani aku ti jadi ke senior pastor ba gereja tu. He is such a blessing to me Lalu amat uh, jadi keberkat ke aku. and his church and his family. Lalu bala raban gereja, lalu pihak megak keluarga ya. So I'm so thankful to God for him. Lalu aku berterima kasih ke Tuhan ke ya. Uh, when I'm here in Malaysia, I'm really so thankful to God for such a wonderful people like you. And this morning I was so blessed to worship with you, the Almighty God. Lebuh aku ba uh, Malaysia dia tu lalu aku mak terima kasih oleh begulai ngau semua bala kita lalu pihak megak nyembah Tuhan begulai ba nul ditu. When I see to India, we don't have this privilege to worship like this in the rural parts of Odisha. Lalu ba menua Odisha uh, sidak yang nadai uh, bisa uh, kemudahan atau ke privilege ti nyembah Tuhan begulai ti baka tu. Even today, there are persecutions in, in, in our states. Indah uh, sehari tu mega bisa uh, ianya persecution atau ke uh, ke sidak ada kemedis ke bab menua sidak ya din. When you see some of the news, your heart will be break. Lalu lebuh kita medak sekedak bala berita nya ti ngasuh hati kita tusah. Starting from 1992, Graham Staines, Australian missionary, was killed, born in the jeep. Lalu berpun dari 1992 sikup missionary dari Australia uh, megak dibunuh di dia. There is a group called RSS. They killed a missionary and his two children inside the jeep. Lalu uh, orang terkumai grup ISIS-nya nya ti munuhnya ba jeep ya. In 2008, in my place, there was a terrible persecutions. Lalu uh, 2018 bak nol ya mega uh, mayanya ti nol persecution ti dahsyat sekali. Hundreds of pastors and believers were killed. Lalu uh, berapa ratus bala pastor dibunuh. But thank God that He has kept us alive. Tang uh, terima kasih ngagai Tuhan laban ya udah meri kami penghidup lalu udah ngidup ke kami. And He has kept us for His kingdom. Lalu ia udah ngelindung kami gawak ke perintah ya. I bring greetings from my states, Odisha, India. Lalu ia mai tabi ya hari menua Odisha India. I'm serving the Lord in the very rural place where the gospel has not yet reached. Lalu ia mela Allah Taala bak nul ti uh, alai bedau Injil di lawak. Along with church planting outreach ministry, I'm serving with a small orphanage of 80 children. Lalu uh, begulai ngau pengawak ti numbuh ke gereja ia megak bisi uh, pelayanan uh, ia nyak ngamata ke anak yatim piatu. It's not easy to serve the Lord, to be a pastor in India, especially like state like Odisha. Lalu nak mudah uh, kita mela uh, mela ba Allah ta, ba, perintah Allah Taala uh, lebih lagi ba no terkumai Odisha. We are targeted. We are targeted to uh, minimize our work. We are targeted to not to go here and there. Even the, during the church service also, the Hindu people, they will come and disturb the church. Lalu sidak ia jadi ke target orang lalu pihak hari Minggu atau ke maya gempuruk uh, orang tu agama Hindu dia sidaknya tikak ngerusak nol. Even they have destroyed some of the church building this month itself. Indah dalam bulan tu berapa itik buah gereja udah di di uh, uh, diancur ke sidak ya. But in spite of all challenges and problems and persecutions, Tang uh, hari tajak bisik pemedis tik bensenya God has kept us alive. Tuhan udah ngelindung kami, mereka kami penghidup. We praise God for the protections. Lebih Kami meri besai terima kasih ke pengelindung iya. And I'm so thankful to all the church members, my papa and family for supporting me in my ministry in Odisha. Lalu- Every month sending money to my ministry. Lalu aku terima kasih ke uh, ruang bilik pastor, lalu pihak mega bala raban gereja kitai ti ngirum ke aku belanja tiap bulan. Just I would like to share about our children home. Lalu ngambi madah ke kita iya nya uh, uh, orang ti diintu sida iya iya nya rumah yatim piatu. We are running the children home in a rented building. We don't have our own building. Lalu sida iya rent atau ke nyewa rumah nya sida nadai rumah ke Uh, diri you empu. know, uh, there was an organization, they were, uh, Asia Link talking about, they were supporting for a food last year, but they stopped this year. They, they are not going to support for the food of, for the children. Okay, ba taun siti nya kemari bala sida ari Asia Link bisi support pemakai tang uh, bepun ari taun tu sida nadai agi. So to feed uh, about 80 children, the food, fooding need itself around 5,400 rings in Malaysian currency. One month. 5,400 rings for fooding, food cost of groceries. One month. Well, one month per month, yes. Okay, uh, lalu uh, kena sida yang mantu meri pemakai ngagai mayuh anak nya dalam sebulan bisi uh, 5,000, 5,000, 400 rings. 400 ringgit. Please pray so that God will open the door miraculously for our children. Home. Lalu besampi ke kami awak ke Tuhan terus uh, merekat lalu muka pintu ti badas ngagai penghidup kami. And uh, as a son of uh, my papa, I welcome your team to come to Odisha and visit one day. Aku mega ulih uh, ngelalu ke bala kita uh, datai kin lalu nemuai ngagai kami kin. So we will be definitely blessed to have you. Lalu kami diberkat enti kita bisi ngenatai ke rempu kin ka. I just to encourage from one word from the book of Matthew, chapter 5. Lalu aku deka uh, macha bab Matthew bab ti ke bab ti kelima. Please open your English Bible if you have with me. Lalu uh, buka English Bible kita enti kita bisi nyak ngau begulai ngau aku. And just uh, repeat the word 5 7. Matthew 5 7. Baris ketujuh. Please repeat with me. Lalu uh, nanduk ya, okey ngau ya baca nya ku ya. Blessed are the merciful, Blessed are the merciful. for they shall obtain mercy. Lantang masih dak ti sinu ke orang, Allah Taala dekat sinu ke sidak. Please once again repeat with me. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Lantang masih dak ti sinu ke orang, Allah Taala dekat sinu ke sidak. It's God's mercy. I'm talking about God's mercy. Aku berjakuk pasal penyinu Allah Taala. They will only obtain the mercy those who are merciful. Lalu sidak dekat nerima penyinu nya ngagai sidak ti sinu ke orang. I hope we all are merciful in the sight of God. Aku harap ke semua kita bisa penyinu bak mua Allah Taala. And if we are merciful, then we will definitely obtain God's mercy in our life. Lalu lebuh kita bisa penyinu bakanya, kita megak bisa nerima penyinu bak penghidup kita. I want you to all to pray for my ministry, my state, my orphanage, and uh, uh, pray. And uh, uh, as Papa complete the church uh, preaching, I, I want to kneel down here and everybody to stand and pray for me after the Okay. preaching. Lagi udah kau kau pastor te preaching, kau kang kita bersampi ke aku lagi. Au. Thank you so much. Terima kasih maya-maya. Amen. Thank you. Terima kasih ngagai uh, Pastor Kumar untuk dah berkongsi ke leka jakuk yang ngau kita. Uh, okey, uh, okey yang keayan ke videonya. Okey, nya uh, ia nya no yang melada den. Okey. Sidak ya okey on terus. Tinduk begulai menyadik dah ba endur nya sida iya ya. Move a bit too fast. Pemakai enggau sup asik enggau sup aja neh. Tu iya nya maya sida iya school. Okay, lebuh sida iya belajar kediri. Tinduk malam hari. Ya, sida ya. Okey, puji ke nama Tuhan. Amen. Dekat nya aja ya. Haleluya. Terima kasih ngagai ngagai Pastor Kuma ti udah madah ngagai kitai. And uh, can Tabitha you sit next to him then I can because I'm speaking Iban. At least yeah. Okay. Lalu uh, ya pagi tu kami dua anak dara aku aja ditu mayuh orang bukai bisi sayap ke dari empu magang dia tu dah. okay. uh, bini aku ba KL okay, enggau Jemima laban Jemima ka transfer lalu ka nyedia aku tai ke Di bai iya, lalu anak ku Jorim mega bisi meeting ba menua China sehari tu iya kin. Lalu nya alai kami duai anak ku aja meh ditu dah. Udah nya anak ku ke ngagai KL ga hari hari berapa ne siku ku aja meh ditu dah. Okey kasih udu ganda. Okey okey kadang-kadang awan ga datai dah nah. Okey. Amen. Amen. So nya mah menua kitai kitai ti idup ba dunya tu. Amen. Lalu tema ti ka debai aku ngagai kitai pagi tu atauka rambai jaku ti ka debai aku ngagai kitai pagi tu bejaku ke pasal kereja manah nitihka ati Allah Taala. Tu bejaku ke pasal ati apai. Ati apai ati ti penuh ibuh. Ati apai ati ti penuh ngambi berat. Ati apai iya nya deka meda utai ti enda manah dikemanah, utai ti enda betul dikemetul. Nya mah ati apai. Semua bala apai ditu nemu uhh bekenika pengasai kitai lebuh kitai meda bala anak kitai. Apai kitai di serega indah lebih agi. So nama terkumbai aku ati apai? Kitai muka ba ulang adat. Kitai muka ba ulang adat. Ba ulang adat bab ti kesepuluh ayat ke 18 bisi dingkah aku uhh ba tanya ba ba TV tu aja bisi ba skrin tu bedau nah. Okey. Okey nama utai ke kumbai aku Ati apai nitihka sebut ba ulang adat deh dia. Ba ulang adat nyebut utai munyi tu, Meri atur ti lurus ngagai orang ti patu balu. Ti rinduka orang kampal. Nombor dua, rinduka orang kampal. Nombor tiga, lalu meri sida pemakai enggau gari. Nya alai kita enda tau enda rindu ke orang kampal. So tu jaku Tuhan. Ati apai Ngasuh kitai ngemataka orang ti patu balu. Ngasuh kitai rindu ke orang ti kampal. Ati apai ngasuh kitai meri pemakai enggau gari ngagai orang ti seranta. Ati apai ngasuh kitai rindu ke sida. Enti bepun ba ati mensia, mensia rindu deka menghakimi. Rindu deka nunjukka pengelemi. Rindu deka meda merening utai ti salah ari ti nyebut tu aku Tuhan kena pengidup aku kena ngemetulka utai nya. So leka jaku Tuhan ngasuh kitai milih ti masa tu ni ke deka kitai. Meri pengidup tauka nunjukka pengerusak ti udah bisi. Ngemetulka utai ti enda lurus tauka nyadi orang ti ngasuh bingkuk nya bingkuk agi. Masmur semilan ayat ke-12 nyebut tu. Allah Taala ingatka orang ke merinsa. Iya nadai kala enda ingatka sabak sida. Lalu Iya ngukum orang ke udah ngereja utai ti salah ngagai sida. Ati apai, nama peda ati apai ditu? Ati apai rindu. Sinu ngagai orang ti merinsa. Ya. Iya deka ngambi perhatian enggau lebih agi ngagai sida tu. Gamal ke enti kitai bisi ruang bilik kan. Lalu enti dalam ruang bilik nya bisi Nguna bantu ti ditulung kitai. Anak ti nguna bantu ti tulung kitai. Siti ni bekeni ka ti apai 100% deka nulung iya ke nguna bantu nya. 100% deka nguna iya ke lemi agi nya, ka mantu ke lemi agi nya. Tang leka jaku dia madah bisi mega jaku tangkan. Ya. Sebedau ke nyebut nyebut jaku tangkan nya, apai ninga ingat ke sabak orang ti tusah nya. Allah Taala ingat ka ai mata sida nya. Sebagai gereja, kitai deka ngembuan ati apai. Kitai deka ngembuan ati ti deka nulung, deka mantu, deka nyukung. Ayat ke ka disebut aku tadi ba pengujung iya, Tang Tuhan deka ngukum orang ti udah ngereja utai ti salah ngagai orang ti tusah tu. Ngagai orang ti tusah, kitai selalu besebut ku utai ti bansa tu. Orang udu ngambi ngambi uh, ngambi ulih ba orang ti kelemi. Ya. Orang deka ngambi ulih ba orang ti kurang pendiau. Tang dinga leka jaku Tuhan madah, Allah Taala deka malas iya. Allah Taala deka nyalahka orang ti ngereja utai ti bansa nya. Lebuh kitai merening ngagai dunya ke diatu, nama utai ke dipeda kitai? Indah ba dunya kitai Sarawak, ba dunya kitai Malaysia tu. Kitai meda Orang udu ngambi ulih ba sida ti lemi. Ya. Indah ngindik orang ti ke lemi agi. Tang leka jaku Tuhan madah, Tuhan meda sabak orang ke dindik nya. Tuhan ninga sabak sida ti dikeduan ke orang nya. So nya alai sebagai gerija kitai deka nyebut Tuhan tu aku. Awakka aku nyadi orang ti ngemetulka utai ti salah. Poin ke nombor dua, peratika poin ke nombor dua tu. Ya, lebuh kitai meri ngagai orang ti tusah, kitai dikesemaka enda nyalah-nyalah meri baka ke nyali utai ngagai Tuhan. Baka ke nyalik utai ngagai Tuhan. Aram kitai macha leka jaku nya. Okey. Kitai macha leka jaku jaku dalam 19 ayat ke 17. Okey, jaku dalam tauka amsal dia. Aram kitai macha nya begulai. Amsal proverb ya. Okey, satu, dua, tiga. Lebuh nuan meri utai ngagai orang ke seranta, nuan baka ke nyalik utai ngagai Tuhan, lalu Tuhan deka mayal nuan. Nama leka jaku tu? Nama reti leka jaku tu? Isi lebuh kitai nyalik, meri, mantu orang ti kurang upaya, orang ti kurang pendiau. Ya, nama leka jaku Tuhan dia madah? Gambaran iya enda nyalah-nyalah kitai nyalik. Nemu jaku nyalik? Minjau. Ya. Minjau nya ngagai Tuhan. Tu gambaran iya. Kitai meri ngagai orang, tang gambaran iya kitai nyalik nya ngagai Tuhan. Minjau ke nya ngagai Tuhan. Kitai enda berasai meri ngagai orang. Tang Allah Taala meda nya, lalu lebuh Allah Taala meda nya, kitai nyalik nya ngagai Iya, jaku Tuhan madah, Iya deka mayal nya baru ngagai nuan. Wow, deka nama tadi? Deka mayal nya baru ngagai nuan. In fact, ajaran tu, sapa ti nguna ajaran tu? Ukai orang ti. seranta tang kitai ti bisi. Laban lebuh kitai meri ngagai orang ti seranta, Allah Taala mayal nya enggau lebih agi ngagai kitai. Amin. Kan nya jaku Tuhan? Betul atau kena? Ya, mayal nya ngagai kitai. So, nama benih ditu? Benih ditu iya nya awakka kitai belajar gerah murah, awakka kitai nyali, ya, awakka kitai meri. Lalu kingatka Allah Taala deka meri ngagai nuan indah lebih agi. Tu iya nya leka jaku Tuhan. Isaiah 32, English terang agi. Leka jaku dia madah, a generous person create a generous heart. Orang ti murah ati nya ti ngasuh orang ti meri nya ngembuan ati ti pemurah. A generous heart. Ingin deka meri. Wow. Awak ke tu ditanam ba kitai. Poin ke nombor tiga ti deka sebut aku bejaku pasal ati apai. Ya, ati apai leka jaku ba Epesus bab ti kedua ayat ke lapan ngagai ke uh, sepuluh. Okey, ayat ke lapan terus ngagai ke sepuluh. Tang ayat ke sepuluh nyebut utai tu enggau jelas amai. Okay. Now, aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Laban kitai digaga Allah Taala ditempa Iya dalam Jesus Kristus ngambika kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disediaka Allah Taala ke kitai nyadi jalai pengidup kitai. Wow. Tu terkumai aku our job description while we are still alive. Tu terkumbai aku pengawa ti patut dikereja kitai ti arapka Jesus. Kitai nyebut Jesus pengerindu. Tuhan pengerindu. Kitai mega patut bisi benih pengerindu ti baka nya. Amin. Lalu nama job description kitai, nama pengawa ti diasuh iya kereja kitai? Leka jaku dia madah, Allah Taala laban kitai digaga Allah Taala. Kitai tu digaga iya, ditempa iya dalam Jesus Kristus. Kitai ditempa dalam sapa? Kitai ditempa, kitai digaga dalam Jesus Kristus. Amin. Ngambi ke nama dah kitai ti digaga, kitai ti ditempa di dalam Jesus Kristus, ngambi ke kitai ngereja nama? Ngambi ke kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disedia. Nama reti jaku udah disedia? Ya. The Lord prepare us. The Lord form us in the image of His beloved Son, Jesus, so that we do a good work in Him, in His image. That is our job description. Nya mah pengawa ti dikereja kitai. To do a good work in Christ. Now, our good work is not like others. Others, pengawa ti kereja manah kitai ukai baka ngi orang. Ngi orang nyin aku enda nyebut nama pengarap au, okay, tang orang pengarap siti sida iya ngereja pengawa manah ngambika nama mayuh agi kereja manah ba sida iya bulih agi ke sida ba kenu ko serega enti orang nya datai ba serega. Ok, tetemu aku. Enda datai ngagai serega ke benama kebuah laban nengah Jesus Kristus aja datai ngagai serega. Amat enda? Ya. Tang ba nuan enggau aku ukai ketegal nya. Ba nuan enggau aku kitai ngereja pengawa ti badas laban nya nyadika buah Roh Kudus ti udah tumbuh ba pengidup kitai. Amen. We do a good work because that is that is the fruit of the spirit that is in us that say our old life has gone, the new has come and this new life become a tools to reach, to touch and change people. Amen. So awak ke pengidup tu, pengidup ti baru tu ti dikena Allah Taala nyadi ke perengka. Nyadi ke perengka. Nya kebuah kitai disebut puin keempat, kitai baka garam enggau penampak. We know this verse very very well. That's why I purposely don't put that verse there because all of you know well. But what is that role as a light and a salt? Tang nama reti tanggungjawab sebagai garam enggau penampak dah? Penampak kitai nyadika penerang ngagai orang. Amen. Penampak bekeni ke kitai ulih nyadika penampak ari asil pengawa ti badas nya. Amen. Amen. How can we become a light to others, to the world, when we show them a good work in our life? Amen. Don't you dare to say your life had no different just like others. No different just like the world does. No. My prayer this morning, we dare to be different. Sampi aku pagi tu, awakka kitai berani, berani enda sebaka enggau nilai dunia tu. Dare to be different that our value in life is not like those who are not, I'm using a word that is really no, not circumcised. I pick from Joshua. So awakka kitai mega nyadika garam. Nama peranan garam dah? Ba kitai Iban, garam tu famous. Ya. Famous dah, amai enda? Semua utai kena kitai enti nadai garam awen enda ulih makai pemakai nadai garam ah. Ha, nya kebuah awen mekal derempu enggau kicap. Okey. Kini kini enti makai enggau nama pegai dik kicap ku iya. Kapa nya? Eh ngasuh iya manis agi. Ya. So kitai enda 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 tinggal garam. Amat enda? Nama reti jaku nya dah? Garam ngemaniska lauk. Ya. Somehow salt can make your food taste better. Right? Right? Ya. Now, my friend, bekeni ke gambaran tu dipeda kitai. Wherever you are, wherever you are, somehow your influence give a better life to that environment. Kini-kini ke tunga nuan bejalai, somehow keadaan ba endur nya, pengidup nuan ngemanah ka agi. Kecuali lah, kecuali lah orang nya enggai meda utai ti manah. Eh bisi orang enggai meda utai ti manah amat enda? Ya. Chunto, chunto, enti orang nya makai suap, nuan madah enggau iya nuan anak makai anak makai suap, nuan nya diranu iya. Amat enda? Anya utai ku aku orang ke ka bingkuk dah. Amat enda? Ha? Tang enti orang nya sebaka enggau iya, eh ambi aja wai nama penalah nya tadi, nya ungkup kitai nya dah. Nya iya. Ha? Ya. Eh nemu tu aku ditu? Yes. Kitai tu garam tadi betul? Nama agi garam dah? Tadi ngemanah ke lauk. Ya, ngemanah ke keadaan endur nya. Nama agi garam? Sapa ka ngasam ditu makai kasam? Ha? Sapa ka makai kasam diri diri ke jari? Mayuh kita ditu ka makai kasam dah ya. Amat enda? Okay. Tang dinga, enti kasam nya enda chukup garam, nama utai ti ba kasam nya? Aku nanya baru, enti garam nya enda chukup kasam, nama utai ka ba garam nya? Ulat! Ulat makai utai ti ka dipakai kitai nya. Enti nya bisi ulat da dia ka kitai makai nya, reti nya enda diguna. Tang menyadi jaku Tuhan madah, nuan enggau aku baka garam ngenan, sebut ke jaku ngenan, ngetan ke dagin nya enggai ke dipakai nama? Ulat. Ulat dunya tu ukai baka ulat nya iya. Kala meda mensia idup-idup bejalai da pakai ulat. Kala meda nya kitai enda meda nya te nya tang meda asil iya perangai sida ti dipakai ulat nya bekeni ke gamal sida dipakai ulat. Ya. Bekeni ke ulah sida ti dipakai ulat nya deh. Diperening enda alah perening orang masa nya. Kala merening orang ti udah dipakai ulat. Perening enda ulih diperening, kemetul ke enda ulih dikemetul. Kadang-kadang nuan ngemetul ke iya, eh nuan enda melebih ari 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 aku ku iya. Kala ninga nya? Ha ha. Nuan ti ngemetul ke iya, nuan dianu iya. Jauh iya terima kasih iya. Patut iya meri terima kasih nuan udah ngemetul ke aku ku iya. Nah ya, menyadi dalam Tuhan, awak ke kitai amat-amat nyadi garam enggau penampak. Amin. Tu utai ti dikingin ke Allah Taala dikereja kitai. Tu mah ati apai. Sebut, Tu mah ati apai. Ati apai baka nama tadi? Kitai disemak ke baka penampak. Au penampak mega. Okay, penampak. Enti nadai penampak ba endur nya, nama penyadi? Petang. Dalam petang nama utai ti ka bekereja dalam petang? Enti runding mensia nya dalam petang nama utai ka dikereja mensia nya? Ha? Enti mensia nya dalam petang nama utai ti ka dikereja oleh mensia nya? Nama utai ti dikereja sapa ti diau dalam pemetang? Sitan. Nama pengawa Sitan? Ngerusak, enchuri, munuh. Nya pengawa Sitan. Indah iya ninga mainan Sitan rindu ngemedis ke orang. Kala ninga utai bisi nya? Utai ti ngerindangka Sitan rindu ngemediska orang. Nya hiburan iya nya dah. Amat enda? Ya, hiburan iya. Indah iya udah nusui pasal pengering iya. Oh, sekali aku mukut inya sani tadi. Nah, eh, peda kita. Ya, nyadi kehiburan iya bah. Ya. Sapa ti lebih agi ari aku kenu ko. Ha, nyadi kehiburan iya ngemediska orang. Nya bukut secara fizikal. Bisi mega bukut ti enda fisikal ti pedis agi. Ya, iya ti pedis agi. Ya. Indah enggau pin aja. Enggau pin, nemu jaku pin. Senica iya aja ulih ngerusakka orang. Ulih ngeruntuhka orang. Ulih ngasuh orang nyin tusah pendiau. Kan? Ya. Nemu tu aku ditu? Ya. So, sampi aku. Awak ke kitai amat-amat nyadi ke penampak. Penampak iya nya nama? Nerang. Nerang dinga tu. Asal bisi penampak nadai pemetang. Amin tak? Asal bisi penampak iya ngalahka pemetang. Light overcome darkness. There is no darkness can contain light. Nama jaku ditu dah? Nuan penampak. Aku penampak. Kini-kini penampak tu bejalai nadai pemetang ulih ngalahka iya. Amin. Why? Penampak ngalahka pemetang. Nya aja. Ya. Tujuh. JJ, ah, okey, tujuh. Tuhan ingat ke pengawa ti badas. Wow, this one I love. Aram kita maca ba Hebrew begulai. Satu, dua, tiga. Laban Allah Taala ukai enda lurus. Iya deka mengkang ingat ke pengawa ti udah dikereja kita enggau pengerindu ti dipandangka kita lebuh kita Bekereja nulung nembiak Tuhan baka ti agi dikereja kita diatu. Nama reti leka jaku nya baka ke agi dikereja kita diatu? Tu dikumbai orang putih continuous tense, a things that we do continuously. Okay. So nama utai nya? Utai ke dikereja kitai pengawa ti badas. Amin. Ya aku macha baru. Iya deka mengkang ingatka pengawa ti udah dikereja kita enggau pengerindu ti dipandangka kita lebuh kita bekereja nulung nembiak Allah Taala. Lebuh kita nulung nembiak Allah Taala. When we help one another, the word of God say, love everyone, but most of all, your fellow believers. Yeah. And when we do the good work, the Lord will remember you. Tuhan deka ingat. Now, lebuh Tuhan ti pengaga serega enggau dunya tu, ingat ke kita, nama reti jaku nya? Nama utai ke ditangkap kitai lebuh kitai kitai uh, ingat ke leka jaku tu, Tuhan ingat ke aku. Uh, ya. Nama reti nya ba kitai? Reti nya ba kitai, Tuhan ingatka kitai reti nya Tuhan nemu kitai, Tuhan ngemata ke kitai bayak nya siang, bayak nya malam, bayak nya lebuh nuan bekereja tauka besekula dini alai endur, Tuhan ingatka nuan. God remember you all the time, meaning His hand, His protection, His favor be upon you. His favor be upon you. Timbal ga, enti Tuhan enda ingat ke kitai nama nyadi? Ha? Enti Tuhan enda ingat ke kitai nama ti ti nyadi dah? Sekali Tuhan te enda ingat meri oksigen ngagai dunya tu nama penyadi? Ha? Kubus magang kan? Amat nak? Tang Tuhan mengkang ingat ke kitai. Amin. Tuhan ingat ke pengawa ti badas ti kereja kitai. Wow. Lalu ke penudi enda nombor lapan. Penudi nya tu aku ngasuh kita ngaga homework. Okay, tu bacha kita. Okay, bacha ba um, baris ke ba 2 Korin 2 Korin 9 ayat ke 6 ngagai 15. Tang punchline ti ka diambi aku dia iya nya ba baris ke 11 ti nyebut munyi tu. Ba baris ke 11. Lebuh kitai meri ngagai orang, tu ke leka jaku dia, nya nyungkak nyungkak ke orang meri terima kasih ngagai Allah Taala. Nama reti leka jaku nyungkak ke orang meri terima kasih ngagai Allah Taala? Nama reti empa leka jaku nya nyungkak ke orang meri terima kasih ngagai Allah Taala? Lebuh kitai meri ngagai sida iya, Tuhan, Lord, thank you for so and so. Thank you for him. Nama reti jaku nya? Iya nyebut nama nuan ngagai Allah Taala. Iya nyebut nama nuan ngasuh Allah Taala merekat nuan. Iya nyebut nama nuan ngasuh Allah Taala ngelindung nuan. Iya nyebut nama nuan ngasuh Allah Taala meri nuan belimpah-limpah enggau lebih agi. Laban nya leka jaku Tuhan uji bacha semua nya. Tuhan merekat kitai awakka kitai nyadika berekat ngagai orang bukai. Simpul aku. Nama ba Timur Tengah din, ba Timur Tengah ba Israel bisi endur ti dikumbai baka ai baka danau. Sebut jaku danau. Nama utai kumbai danau? Aku nanya, nama utai kumbai danau? Ai ti enda anyut betakung. Okey. Ba endur din danau siti nya penuh enggau garam masin. Lalu lebuh orang mandi kin melepo, nadai utai ka tumbuh dia deka idup dia ikan nadai siku. Nadai utai ka tumbuh. Nama kebuah laban iya enda mengalil. Baka nya mega pengidup orang. Enti pengidup kitai enda baka danau nya, nadai pengidup ulih diberi kitai. Reti nya pengidup nuan nadai impact. Pengidup nuan nadai pangka. Tang gamal ke ka bandingka danau enggau sungai. Ya, danau enggau nama tadi? Sungai. Nama bida danau enggau sungai? Sungai mengalir. Kini-kini dia mengalir, iya mai pengidup. Mai mai nama tadi? Mai pengidup. Kini-kini iya mengalir, iya ngemai pengidup. Enti iya mengalir ngagai danau padi, ngagai padi, padi nya idup. Enti iya mengalir lalu ngagai nama utai pegung kita, pegung kita mega idup mayuh ikan endur nya. Amin. Lalu nama-nama utai ke diguna ai iya ngenataika pengidup. Gambaran ditu ajar pagi tu awakka kitai enda baka danau tang awakka kitai baka ai sungai nyadi pengidup mai pengidup ngagai orang. Aram kitai bediri. Lebuh kitai bediri, kitai nyebut ngagai Tuhan, Tuhan, aku deka baka ai sungai dikena Nuan. Ba minggu sekali nyin kemari, Tuhan ngingatka kitai pasal leka jaku kudus, kudus, kudus. Sebedau iya deka ngereja dalam sediap revival dikereja Tuhan. Sebedau deka ngereja revival, Iya nguduska tiap iku anak Iya. Pagi tu bejaku ke pasal hati Tuhan deka ngasuh kitai nyadi ke perengka Iya. Hati Tuhan ti madah ngagai kitai pasal pengibuh ati Iya. Lalu simpul iya, awakka kitai ngenataika pengidup baka ai sungai. Kini-kini kitai dep bejalai baka ai ti mengalir, baka ai ti anyut nya. Kitai ngemai pengidup. Kitai ngemai pengidup. We are different and we dare to be different compared to the world value. Ku rindu nuan Pengasih nuan enda abis Pengidupku dipegai jari nuan Hari maya aku dani Datai suntuk hari Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semak aku Nuan meh apai ku Nuan meh pangan ku idup dalam pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Amen. Kitai ninga kesaksian menyadi kitai ti benung mela ba Odisha Redin ba Southern India enggau orang anak yatim piatu lalu kitai deka nyebut Tuhan aku ka nyadi ke berekat ngagai sida Redin. Baka anak ti meri ti bisi dua iku ikan enggau lima tuku ruti lalu nyerahka nya ngagai Tuhan Jesus. Jesus. Tuhan ti ngereja pengawa ajih melipat ganda ke nya lalu ulih meri makai ngagai 5000 iku orang. Anang meda pemeri kitai, kitai semina meri nitihka iring Allah Taala lalu serah ngagai Tuhan Jesus lalu pemeri diberi enggau iman Tuhan deka melipat ganda ke iya. Lebuh kitai belagu lagu tu baru, kitai datai nyingkang ke mua. Ya, tu iya nya free will offering, okay? Ti Tuhan nak negu kita anang datai ke mua, okay? Lalu uh, tu nya free will offering. Kitai akan nyebut Tuhan aku deka nyadi ke berkat ngagai sida di Odesha tadi. Datai ke mua kita lebuh maya kitai uh, meri pemeri tu. We want to be to bless the uh, ministry in Odisha. So you want to do the collection this morning, and Lord, we say that uh, we want to bless the children work there, the orphanage there, and uh, just come forward and uh, as we sing this song again. Datai ke mua, indah lebuh kita. Sepemanjai Sepemanjai penghidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai penghidup aku Pemanah pengrindu seruran enggau aku Pemanah pengrindu nuan Pemanah pengrindu nuan seruran enggau aku Aku nyerah ke penghidupku Semua yang ngagai nuan Pemanah pengrindu nuan seruran enggau aku Sepemanjai penghidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Haleluya. Pemanjai penghidup aku Amen. Pemanah nuan bisi enggau aku Oh, Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Amen. Ngangau ke pasal kita muda adul. Datai kamu yang itu lalu masuk. I want to invite Pastor Kumar to come forward and we want to pray for him. And yes, and Kakak. Okey, harap kita sama besampi ke menyadi tu. Aku percaya ia udah ngengkah ke penghidup ya. Ya, bukan semina penghidup ya, tentang keluarga ya. Gawak buat perintah Allah Ta'ala. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke penghidup menyadi tu. Kami nemu Tuhan ti berkuasa atas semua utai. Indah Tuhan ti ngempu dunia ngau serga. Lalu Tuhan mega Tuhan mega ngempu penghidup menjadi tu. Tuhan kami nemu nuan rindu ke ia. Rindu ke ruang bilik iya. Pengidup sida iya ba jari Nuan. Kami nemu lebuh kami ninga nama utai ti ditusi disebut iya, kami nemu semua utai nya dalam kendali Tuhan, dalam ibun Tuhan. Kami nyebut berekat Shalom, pengelindung Allah Taala ti bekuasa datai ba pengidup sida iya. Indah nadai siti utai ti ulih medis, ulih negu pengidup sida iya. Tang kami pechaya, lebuh Tuhan udah ngemai ngengkahka sida iya ba endur tu, Tuhan deka meda. Indah pagi tu, Tuhan, kami meda nama utai ti ditanam. Kami meda utai ti besai deka nyadi lebuh leka jaku nuan udah diidupka ba semua bala anak-anak ti diibun sida iya. Kami meda pangka ti besai deka nyadi ba menua sida iya. Perintah Allah Taala deka diangkatka nengah semua bala anak-anak tu. Tuhan deka memenangkan endur menua. Awakka baka semaya semaya nuan enggau Joshua. Sida iya benung ngengkahka tapak kaki Tuhan lalu ba endur nya deka nyadi enggi Tuhan. Terima kasih Apai. Sekali baru kami nyerah ke iya. Indah enggau tim sida iya ti didin mega Tuhan, enggau semua bala anak-anak ti diintu sida iya, dilindung ulih kuasa Nuan, darah Nuan mungkus. Awakka semua kuasa pemetang nadai ulih negu pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan indah secara gereja kami nyukung oh ya dalam sampi kami awakka nya ngempung dalam pengarap kami. Kami deka meda mega awakka Perintah Nuan terus dikemesaika ba menua sida ida din. Berekat Nuan, kami nyebut berekat datai ba pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Terima kasih Apai. Kami nyerahka menyadi tu ngagai jari Nuan sekali baru. Lindung, jaga keluarga, semua pelayanan ti benung lalu terus deka digaga ba endur nya. Nadai siti kuasa pemetang ti ulih ngemuntanka pengawa nuan. Laban tu pasal nuan. Laban tu perintah nuan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Puji meh nama nuan. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus besampi. Amen. Amen. Terima kasih, terima kasih ngagai uh, semua kita. Lalu uh, okay, terima kasih aku piring tu dah memberi aram kita duduk sekejap. Okay, sebedau kita mulai kita rempu nando uh, sekedak bala uh, namanya announcement. Tarik pokok bala ti ngagai Dulos. Ya, Dulos ya. Pukul 2 Okay, kita ti ngumbai bala anak mesti udah datai uh, Aziz ditu kan? Okay, mesti udah datai ba gereja ditu. Program kita ba dulu iya nya pukul 3. Okay, pukul 3. Okay, tang uh, bisi orang kontak bala din udah? Oleh oleh ini ada. Okay. So uh, okay uh, lagi utai nya mesti udah diadu sida dedin pukul 3 lagi dedin. Okay. So uh, pastor ujung minggu tu aku preaching ba Reservoir Garden. Okay, ba Pulau Pinang. So uh, bisi anniversary gereja uh, pastor eh, ina nemu pastor Palan kan? Okay, gereja sida pastor Palan. Okay, ya bekas nyadi uh, ngau pastor Tom dia dia ya aku preaching dia hari minggu tu. So hari berapa aku terbai? Hari 6 kah? Oh, hari 6 ne. Okay, hari 6 dan nya pulai hari 1. So Tuhan berkat kita semua sebelum kita mulai kita bu kita bersampi ya. Tuhan Jesus terima kasih ke semua bala menyadi di Tuhan awak ke pemanah nuan terus ngau kami indah lebuh kami mulai ke dalam hari endo tu nuan terus berkat tiap ikut kami awak ke kami terus jadi ke penampak ngau garam nuan lalu meri impak ti besai impact ti besai ba uh, dunia tu Tuhan. Ba negeri Kuching tu Tuhan. Ba bansa enggau menua kami. Jesus terima kasih. Berkat berkat tiap iku semua bala. Bala anak-anak ti ngagai Dulos lagi. Aku besampi ngebulai enggau bala orang ketuai besai mega. Nuan merekat pelayanan sida nedia Tuhan Jesus. Lalu ku terus nyerahka kapal Dulos semua tim sida iya ngagai jari nuan. Nuan ngena ngena pelayanan tu Tuhan Jesus merekat mayuh orang. Nengah bup ti dijual sida iya, sampi aku mayuh orang ditegu enggau bup nya Tuhan. Oh yes, bup ti meri pengidup ngagai mayuh orang. Tuhan terima kasih. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Amen. Bejalai dalam berkat Tuhan, lalu Roh Kudus Tuhan terus enggau kitai. Tuhan berkat. Bye bye. Woo.